gusa we numwemera Olegue hoya man azoze tumwigishe rap tumwigishe kugira kuri trap man kingorongoro Olegue kwanza se baraperi man nagenda babeshere nka Olegue se umuraperi kwe rya bitire vyiwe indirimbo z'abana misi yose kama turafise abantu menga ni coronavirus bariko barica umuziki ndundi ya nka Akes Landry Promoter umuntu ashaka kwitira umusane mu kiganiro abayamuhamagaye ngo mukubitega man ivyo birimwe mu mategeko abagenga nka Alvin Smith ukubona yagiye muri comedy nambari ni kuropora nibiki bijya bibora bya mujama man byaranshavuza sana kweli bon navuga nka Berry Chris ndamugarutseko gushaka kuza kubesha abafana gamani ngo ufisa amamiliyoni bakuzi ko atanaye ko cash ufise garasti yo sikiriza blaza laka ina balaka shaka kwatsibe ni mugabo ntiyaka kwanza brazo urabanza nkwize kurapa amenye gucenja style nk'abandi barapa rape zawe ziganda nkarumba ntazo tugishaka fuck nigga Oh bro, tuchane kidogo. Yo, ngarutse kuri iyi trap kazina kanje ni double K maniga insapu cenguhe kano ga trap buryo mudiho ni rap je nyite masanda rap ndirimbo tambe iyi trap kukiri ko ti track kente saruti kwake kuri iyi trap iri sharp numva ndi hote mereza make nshiremwo frot yage nabo bigita best bigira fest baze mbahaye ikaze kuri iyi trap nigga tene ayi feel nigga kuraga koti kuraga shati ke ta kuremo kike nanje nshiremwo speed kuri iyi verse kurikira negereze microphone nganirize baba bro acha ndoto double sidogo kuri hip hop ndigato tori yo mento tugire bato siko mtoto kwa hii trap na washa moto yo wananitaka double sasa yani kingi wa rap na chanaga sana zaida vile wanje nikimbize njaa kazi kwetu ndure ndo maana hakuna msaa na ukiteremka mzuku natoka bala eshe Hoza hello guys bakunzi ba Ecobus TV aho muri hose twashimye kubabwira ni gute ni bon tutarababwira izina ry'umuririmbyi twamaze kubazanira mu kanya mugabo reka tubabwire vyose Ecobus company niki ikora iki mbe mushasi kubimenya vyose mwoja muri YouTube gwacu mukaturondera tukabaha nime yacu hanyuma mukamenya vyose kubijanye na Ecobus TV gusa ndazi benshi bariko baribaza mbe aho muri ni hehe turaza kubibabwira vyose mu nyuma muri micro muri kumwe na Landry Promoter reka abibwire wenyene umuririmbyi twamaze kubazanira uno munsi so ni gute bro fresh bro witwa nde yep nitwa double 10 aka rap machine mu bisanzwe double 10 akora iki kandi ni watubwiye amazina yawe y'ukuri izina nahawe n'abavyeyi ni Ingabire Imana Divemshe sanzwe mba mwijabe ya gatatu inyuma y'umuziki ukora iki sanzwe ndi umunyeshuri wigahe niga semestare Mutanga Tranquilane second so double 10 turumva yuko urashoboye uri kurakora ibintu urumva bigenda neza mugabo gusa na kimwe ngira na promotion uri kuraronka urumva nibihe bintu bisigaye bikuzibira double 10 kugira nave ku muziki navuga kintu kinzibira ni gito cyane nditse ko kizofa aho hari amamedia amwe adusaba amafaranga kugira ngo turihe promotion nayahe mamisi bon sishimye ko yavuga izina kuko nayo ntiyaretse publicity muri ushobora kubabwira abakunzi b'umuziki w'indundi ikiriko kirabafatira abantu nkamwe aba coming turafise abantu menga ni coronavirus bariko barica umuziki ndundi n'abandi bariko promoting umuziki ukutariko twe byo dushimira ubatubwiye nka Akes Landry Promoter umuntu ashaka kwitira umusane mu kiganiro abayamuhamagaye ngo mukubitega man ivyo birimwe mu mategeko abagenga mwebwe none wavyakiriye gute none yaba muhira dufise agashomba naramufunze none rindira kwanza bijya byabaye hajya muri ijya video ngira warabibonye gusa wabonye nindafise ikosa kuri bijya kosa riri kuri Landry kuko niwe yamwemvise hama mukubitira mu kiganiro gamani acarata kara posting none conseil wo tanga kuri Landry azoze inbox ndamuhanura mugabo ndazi yuko benshi bariko baravuga yuko na Berry ari mu makosa
bon je nashimye kuvuga kuri Landry very Chris ivyo yavuze abifitiye uburenganzira man ntashaka gusaba uruhusha aravyemerewe muga ntiyo cakwitirwa muri interview man ivyo ntibirimo gusa urumva ivyo onya nibi turaba reka tubandanye ivyo turimo none nka double 10 asanzwe akora iki abahe arapanze canke arabana n'umuryango wabo bose na nyina wiwe na so wiwe ya nsanzwe nkora umuziki ndundi hama je ntibikenewe ko ndayivugira kuri micro ko mpanze nuko ntapanze wagira umpangire gamana urumva twashatse tubimenye oya ntibikenewe nimba bidakenewe basi reka tubireke urumva none double 10 urafise umukunzi nawe uramukunzi mani wari kuntemera utari umukunzi garasi modemu nyene aya umudemu ntari muri entertainment niyo mpamvu nashaka kuyivugira nga tubwire basi amakarita ukunda y'abakobwa karite nkunda gamani karite y'umuntu nta bikoko nkunda je nkunda abantu kumeze ko sindagukunda nawe ndagukunda kumeze ko nyene kumengira uri umupede nawe cyane ivyo ntavyo nzi sinzi binsiguriye kwe urumva none double 10 watubwiye yuko hariyo abantu bariko barica umuziki w'indundi babasaba amahera washoboye kutubwira Akes Landry Promoter gusa n'abandi bahari muri ivyo bora basaba amahera ya nibaza sibona nje kuvuga ko cyane nje kuvuga ku bikorwa vy'iwanje hanyuma double 10 afise indirimbo zingana indirimbo zitatu ikindi ni very soon yap nibaye basani uriko urategura yuko muzokorana abo ndiko ndategura ko tuzokorana bon barahari nande ya Fabulous nande Nantif ubundi ya Amazing Clark n'abandi urafise umu manager oya gute none woshobora kwiorganiza kandi turazi yuko collab isaba amahera ndashaka kwingunganya mu buryo buke mfise bw'iwanje kubera iki ayo makolabo yose turiko turumva uzokorana n'abarapere na wundi muntu uzovuga basi uzogirisha wa R&B ya novuga nk'umuriri rapper w'umurundi mfise ishavu sana mfise ishavu ryinshi cyane ikibuga cya hip hop mu Burundi kirakanye gose ari abantu bataye imidiho man irashavuje cyane abandi no nka Alvin Smith kubona yagiye muri comedy nambari ni kuropora nibiki hirya bibora Jamu jama man jaranshavuza sana kweli aradutobera umuziki wacu hip hop man none we ubona hehe yuko Alvin Smith ni wavyikiramo ya niwe ntanze akarorero hariho n'abandi nandi bon novuga nka Berry Chris ndamugarutseko gushaka kuza kubesha abafana gamani ngo ufise amamiliyoni bakuzi ko atanaye ko cash ufise garasti ko niwe tuzi ni umumiliyonere ngamo ya reka uzomusabe nanaye ko cash afise man nanaye ko cash afise nanaye ko cash afise none warabisirvu kabiro neza kumva yuko nanaye ko cash afise canke no kuri path numva ya bajya abafana besha man bajya nibo nyene kubivuga man kuko nushaka kuvuga ngo uri umumiliyonere arafise video gamani kuri YouTube oje naye afise uzondabire uzochiza kumva general review narasanze yuko nana sasa none kubera iki mushigikira umuntu ari kabesha abafana umva mwoshigikira bujye bubesha besha canke yokora ibikorwa hama mugashigikira ibikorwa menyishunga nawe waciye ushigikira Landry kumukubita none urumva yuko yariko arabesha umwese afise defo man afise insolite yego ziwiwe man hanyuma nibaye barapere utoja hamwe nabo kavuga yuko ngaba banshirira anye manishi yo ni benshi sana man nabandi none batubyiye tuwe gapera gusa gato gapera yo indirimbo mwari gukorana na Olegue ya sinshobora kuvuga indirimbo iri muri studio man ega ntirakenera promotion ni yaragera we nawe uzohava vyaje nk'itaragera ko vya none Olegue yagusavye ngahe vyaheze gute kandi muri iyo collab yayo oya nta mahera yari kunsaba man nawe yari bwashike man yari mu ntango ya ariko makubu kubera iki nikiye kintu kiriko kirazibira iyo ndirimbo makubu nirasohoka ya iyo ndirimbo iracari muri studio irikiko siko tikorana n'undi muraperi yitwa Amazing yep none muri iyo studio mwakoreye ni yihe studio mwayikoreye ko iyo ndirimbo tuje nayo izaze kuriha promotion ngasi ushobora kuyivugira nga tubwire basi zina urumva nivyo birakenewe oya ntirikenewe man itarabariha promotion oya reka basi tukubaza ikintu kimwe uwe mu muziki w'indundi ubona iki
cyane cyamaze kugufata cyane uvuga yuko je ngaha nkoze cyane conkuraho? Ya ni ibikorwa vyiza tu hama mushikira ibikorwa turiko turakora. Twe dufise yuko dushaka gukora projet nziza hama mukandanya mushikira umuziki ndundi hama bariko barawutoba nabo twerimine dushire ku ruhande. Gusa we numwemera Olegue? Hoya man, azoze tumwigishe rap, tumwigishe kugira kuri trap man. Bagushize muri tere na Olegue ninde ubona yuko yokora cyane? Ya je simvugisha amajambo, muzomuzane kuri battle man. Yari musi mushakiye no naho ngo mutelefona nganye ne mukiganire ngo Olegue ashitse ngako rero wewe uri siri yuko uwo mushobora none twereke umurusha Olegue nterugezaho nta kigongwe nshiramwo ndi wa mutipe ndafye gato flow ndundamwo nabonye baza benshi begera nanje nguma natsa cabayicigwa mu baraperi ngenda buke ndondera ntanga icicaro tonde umurongo mwese nje mbaha gato mbarushe benshi bamwe bavuga ko basumba abandi nkore na byinshi imwe bituma ntasa nabandi pole ndakujiragize mazuhole umbonye ndumugica muri bamwe gira fresh petit iradunda nkayumva nanje ngirako. Twumvise none indirimbo ukuntu ugenda umenga uririmba nka Fabilove, iyo style wayikuye? Ya style ni mpano yiwanje niyo mpana yashize mu mpano. Ariho wayikuye nimba ari kwa Fabilove turumva ni waririmba uko onye. Ujya ni bari karafasha kugwanira hip hop mu Burundi. Fabilove? Yap. Urafise nimezi yo? Turavugana man. Vugana kangahe? Singombwa ngo bimenye wewe. Oya. Wumvise izina B-Face uba wumvise iki? Ya mba numvise umu rappel wo mu Burundi. Arabizi nyane man. Uramwemera cyane? Ya. Mu barapere batanu wemera ngamo mu Burundi batubwira. Uwa mbere ni je. Uwa mbere ni wewe. Uwa kabiri. Ya. Uwa kabiri ni Fabilove. Uwa gatatu na Mtif. Uwa kane. Ya umuchama ndakunda kumwibagiraho muri Ovado umonye butsamani yitwa ntazi. Yep. Bakingorongoro Alvin Smith n'abandi bose ni barimwo bajyangira bari mwibohero nta nabamperuka kumva. None muri abo wemera nikiye kintu cyatumye bakwereka bakwemeza yuko barabizi? Ya nese bikorwa gamana twumvirize bikorwa kuri tere. Indirimbo ya Fabilove tutangure kwa Fabilove iyo wakunze uvuga yuko genda numvise indirimbo mba numvise ikindi kintu? Ya novuga kudo shapo kuri Fabilove walakoze challenge ya fresh kabisa yitwa master. Yap arayikoze none? Ya narafatiriwe na rescore ico gihe. Iyo bishika bakayigwa nkaho kayikora baririmba mu challenge. Iyo bishika bakayiguha iyo ndirimbo ukayikorerako wari kugira ikibazo wo twumviza na gato kapira basi kuri iyo ndirimbo byo wari kuririmba na man maze kuvuga ngo iyo ni ntombozi y'ubujuje ni waba waritse Kirundi ivyo ntibikenewe. Mbe double 10 nizihe namba amaze guhura nazo mu muziki w'indundi? Ya je ndibuka ngitangura umuziki ngifise indirimbo yanje ya mbere yitwa Next Level. Bon, Buja FM itaratangura gusa ibintu gucoresha amanoti gamana. Yari journalist wo muri Buja FM bahora basaba. Urabazi mane yakombaza ubuzima. Ari umuntu atazi Amipro ngayo ubuzima. Twari indirimbo hajya. Ujya munegeri ya Amipro hariho Marvin, Israel. Ya indirimbo yanje ari muri top 10. Nari nagize ayo mahiko. Ariko narabuze abantu banshikikiraga man. Yashoboye kuviyakanga. Ya ntibagiye umenga yapfuye ya gatatu. Ya gatatu? Yep. Iya mbere yari yandi? Nayo nibuka neza. Ya kabiri? Nayo nibuka man. Kubwire basi ukuntu iyo top 10 wayakiriye wewe? Ya nayakiriye neza nkuko nari nshinjira muri game bashika bumva impano Imana yashize muri jewe. Ariko sinarose ubufasha ngaho direct kugira ngo nzane bishasha man umutwe mushasha muri game. Yep. Byagenze gute none kugira ngo makubo unyanushikana indirimbo zawe hariya kandi bakwakiriye neza ico gihe? Ya zirashikayo bazibana nazibahaye turatsinanye man. Ni bagusaba amahera? Niyo nyene basaba sico nakubariye gamana. Byagenze gute none kugira indirimbo yawe ije mu kibanza cya gatatu kandi sivyo wari wizeye? Ingene vyagenze icambere nuko nari ndi mushasha muri game. Hama ica kabiri ni baba hypocrite bakwemeye ko bagufasha ariko ugasanga ntavyo bakoze. Ya. Wavyakiriye gute none? Wowe vyakira gute ari nkawe? Jewe.
nobona yuko ari bitangaje. byari bitangaje rero inyishu wayihaye. Hanyuma double 10 wambye urazi Kirundi shaka umbwire aka kaboro mu Kirundi. Nenaje kukwigisha ngaha gamana urama minerval ndakakubari fasha basi jesi ndakazi nkabo nta vyagusaba iki hari imana natwe ho tudodora ku marwedi watsa amafaranga. Tangura tubwire kwanza kapera izo woshobora kuririmba muri kumwe na Olegue cyangwa abandi barapere hamwe ikintu cya mbere ubu ibe nk'ubutumwa ubashikirije. Yo sikiriza blaza laka ina balaka shaka kwatsibe ni mugabo ntiyaka kwanza braza urabanza nkwize kurapa amenye gucenja style nk'abandi barapa rape zawe ziganda nkarumba ntazo tukishaka fuck nigga. Ihe ndoto double 10 afise indoto ntibimwe mani twamatera rota misi yose. Si imwe ni nyinshi none ya ku muziki ndagomba kuduza ibendera ry'u Burundi ya biciye mu gahogo kiwanje ko kurapa mu mahanga kweri. Ikihe kintu double 10 aba yifuza mugabo nikiramushikira makuru? Ikintu nifuza wahora wifuza mu buzima mugabo makubu unya double 10 nikiramushikira. Mani we rero ntiwemera Imana iratubuza kwifuza. Ivyo biri mu mabwirizwa je sinifuza kwifuza nibi. Kwifuza si bibi cyane urumva ari umuntu yifuza nzoba uyu unya n'uyu none ko uri kuravuga yuko uri wifuza yuko uzoduza ibendera natwe dushaka tumenye mbe double 10 ashaka kuzoba iki. Aha rero mbagije neza ya nkenewe kuba wa muraperi umwe naho noba ndenganye ona muri centre ville States America man bavuga tugene wa muraperi w'umurundi. Hanyuma dushaka kusezera tusezere kwanza na question atatu gusa mbe double 10 yambarira ngahe? Chakaza nacho nashaka kwishura sinambaye amahera man je nambaye impuzu. Wambarira ngahe basi amafaranga kumpuzu zose ngahe nkaho ndavyo ubona nambariye ngahe gamana. Je basi nakubwira kubera ni twari kumigihe wagiye kubigura aya rero yose n'amafaranga. Dushaka utugirire freestyle bunyene y'ibintu uri kurabona ngaha nyene par exemple haje umudemu ngaha umuririmbye muri freestyle. Yap yo it's your boy double 10 rap machine. Yo ni double 10 hano kuri micro mubona ndi kumwe n'umujamarika mpoza question zuborofa gusa oya bro gezaho ntabwo ndabikunda sana. Yo ndabona manager imbere yanje yaguma ndabaseka sana. Yo kuri kamera ndabona mu big bro bo twitiranye umenga turasa haruhande ndabona umuzem yo afise ingidi nyiza sana. Yo she's a beautiful girl urarenze ndabishimira Imana yakuremye bro. Yo hanyuma ukoresha yihe cyane? Ya YouTube yitwa double 10 Facebook yitwa double 10 rap machine. Kajambo kamwe kuri Akes TV. Ya reka ndabashimire kwa muriko murafata ugwaruka dufise impano muriko murarufata ukuboko nivyo twadushaka. Mubandanye mudufata ukuboko kuko tutari kumwe namwe nta namwe twoshika. Umuziki wacu keneye mwebwe nyene mutugumi ruhande kabisa. So bakunzi ba Akes TV naho ikiganiro gihereye muri Micro kumwe na Landry Promoter.